banua na ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang darala, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mangilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Indu ning Divina Grasya, e mu isaup kekami. Bie mu saup kekami. Kang Jesus ilapit mu kami, Maria, Ninu, ika ing saup mung alang angga. O Indu lingapan mu kami. Panalangin mu kami. Panalangin mu kami. Metung kang Indu ning Dios, grasya mu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami. Kang Jesus ilapit mu kami, Maria, Ninu, ika ing saup mung alang angga. O Indu lingapan mu kami. King oras. O salutaris hostia, et caeli pandis hostium, bella premunt hostilia, darobur fer auxilium, uni trinoque Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino nobis donet in patria. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni at kapilan man. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Mipuri at mirangal ing Santisimo king Sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni at kapilan man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Korona ning Dibinung Pakalulu. Panalangin. Mete ka, Jesus ko, dapot ing sibul ning bie, minagus ya para karing sablang kaladua, at ing dayat malat ning pakalulu, mibuklat ya para king meto yatu. O sibul ning bie, alang anggang pakalulu ning Dios, kaulan meng mabilug a yatu, at itugtug mung lubus ing kekang sarili kekami ngan. O dayat danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus, antimong ulu ning pakalulu na kekami. Keka ke pu manalig. O dayat danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus, antimong ulu ning pakalulu na kekami. Keka ke pu manalig. O dayat danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus, antimong ulu ning pakalulu na kekami. Keka ke pu manalig. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampo king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu, pengaglilalang ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampo karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ding kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan ampo king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Para king kapamayaran da ring kekeng kasalanan at kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Para king kapamayaran da ring kekeng kasalanan at kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Para king kapamayaran da ring kekeng kasalanan at kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Para king kapamayaran da ring kekeng kasalanan at kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Para king kapamayaran da ring kekeng kasalanan at kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, Ari ning pakalulu. Keka ke pu manalig. Talakad tamu pu. O Banal a Espiritu, manatili ka king pusu ku. King grasya mu pakalulu, katmuan ing pusu ku. Sibul ning lugud at migye, papagbanal mu kami, papagbanal mu kami. Kapurian king Ibpa, Anak, at king Espiritu Santo. Regalu mu ampon kalam kekami ing ibie mu ngan, kekami ing ibie mu ngan. Siklaud tamu pu. Daraun tamu ing kekatang sarili king Ibpang atyu banua, kapamilatan ding kamal-kamalan nang sugat ning kekatamung Talapagligtas, ing Ginu tamung i Jesucristo. Uman mi la ding sugat mu king sagradung buntuk mu king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Uman mi la ding sugat mu king sagradung bitis mu king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ding sugat mu king sagradung kaili mung gamat king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ding sugat mu king sagradung wanan mung gamat king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ding sugat mu king sagradung katalindikingan mu king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iyabe tala ding makatuking kapagnasan para karing anggang pamilya, ding e mibait, ding magdusa, ampon ding maluka, at ding makatua, para king kapagnasan ning Santo Papa, ding paring Kapampangan, relihiyoso at relihiyosa, ding mamamate at ding maldang kaladua king purgatoryo, at ding makapasubali tamung kayaduanan. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimus kaku, sisisian ku mangapagbitkilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe king ina ku miyuman paliwas mangamikasala keka. Ginu, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu kung magkumpisar ampon daptan ing utus at parusa ning padreng kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat ngeni, yayawad kung patawad keka, lain maniwala kung masagit king e mu ku salanan patawaran, uli ning pamailasa at pangamate mu king krus. Amen. Panalangin king Banal a Espiritu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu. Ume ka keni at alilan me ing lupa na ning yatu. Datang kang agad-agad, datang ka kareting tauling panaun. Ume ka keni ngening miras ning maragul a kapagsubukan. Ume ka keni at idala mu kekami ing kekang kaduang Pentecostes. Ban kanita, ring kekaming mata, akit da ing pekamaragul mung mala, ya pin ing bayung banua ampong bayung yatu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua ampon king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung Jesucristong Ginu tamu. Kigli ya lalang ning Espiritu Santo, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete king infierno. Inyang katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin subli ya naman, ketiban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring katawan ding sablang tau, ampon king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Ding misterios king lungkut. Ing mumunang misterio, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kaharian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud ning mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kaduang misteryo, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing katlung misteryo, ing pangakorona nang suksuk Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud ning mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud ning mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, kapat a misteryo, ing pamamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan a pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Kalimang misteryo, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kaarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab ning lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pauli ning pamagaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalamnan da at layun kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pamisan metung a panalangin. Mananu na sang ding bitis tamu maglakbe lang agnan-agnan. Mananu na sanang ding gamat tamu mibuklud la king pamisan metung. Mananu na sanang ding pusu tamu tumibuk la king metung a indayug. Mananu na sanang ding mikamasaya lang pamitugma-tugma ring kaladua tamu. Mananu na sanang panimanman tamu miyagum la king metung mung diwa. Mananu na sanang ding balugbug tamu makiramdam la king katahimikan. Mananu na sanang malaso la king pamisan metung ding kekatang panlalawe. At mananu na sanang ding kekatamung labi magparalampu la king kekatamung Ibpang atsu banua, miyabe-yabe kamtan ing keyang pakalulu. Panalangin para king kapagnasan ning Santo Papa. Panalangin para king pamipalaganap king milalablab nang lugud. Nuan a Birhen Maria, kekaming Indu, ing lugud mu king Dios at ing lugud mu kekaming anak mung alang kapara, at uli nita, daraun mu kekami ding dibinung Anak mung Jesus king krus, para king kapatawaran karing kekeng kasalanan, king alang anggang Ibpa. Uli na niti, kamtan ing kaligtasan, at para karing sablang maniwala kang Jesucristo, kamtan ing alang anggang bie. Pagnasan ming anak mu, king mitmung kapanaligan, kekeng pakamalan a Indu, kayantabe ning milalablab nang lugud ning Imakulada mung pusu, at kapamilatan ning Banal a Espiritu na, palablaban mu la ding pusu mi king ganap a lugud king Ginu at karing para ming tau. Saupan mu kaming apalaganap ining banal a api karing anggang taung ating mayap a pilubluban. Kapamilatan ning milalablab nang lugud, matda ing api ning kamua king mabilug a yatu at Jesus, ing Prinsipe ning Kapayapan, yang maging ari at sentro karing balang pusu, karing sakramento ning kayang lugud, karing luklukan da ring kekatamung altar. Amen. Papagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Imakuladang Pusu nang Maria, lubus king ganaka, ipakit mu kekami ing kekang lugud. Mananu na sanang ing milalablab nang lugud ning kekang pusu, tipa karing balang metung at metung. Kalunduran da kang lubus king sabla ming pangatau. Itanam mu ing bini ning tune lugud karing pusu mi, ing matapat a debosyun. O Maria, mamu at malam a pusu, ganakan mu kami potang makalugmuk kami king pamikasala, kapamilatan ning lugud mung Indu, at ning imakuladang pusu mu, pakayapan mu kami karing kekeng kainan at kakulangan. Ipagkalub mu kekami ing grasyang akit mi ing malam mung lugud, Indu, at ibayu mu kami ning milalablab nang lugud. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu talaingat ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios, penabala na ing Anak na bugtung, keka i Maria, binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu namang ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, panlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Panalangin para king kapagnasan ning Santo Papa. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu para king pamakiramdam king mensahe na ning Indu tamu. Munta tamu pu king page 22 para king katlung aldo. Paburen mung aku ing kumilos. Bakit paligalig ka? Bakit migaganaka ka? Ing magtagulaling ka kanaku, mangabaldugan ing paburen mu aku tayran da ka. Mangabaldugan king paniwala mu ing sarili mu kanaku. Mengari king metung a anak a malati, a patayid king ima na. Uli nita, sukat mung isane ing sarili mu king metung a bayung paralan ning pamisip, king metung a bayung paralan ning pamirapatdapat. Ala king lugal ing misip ketang pekamasanting dili para keka. E ka gagawang planu o manatagan para king bukas mu, uling antimo ing akit mu, makayaliwa king kaku, at potang mipakanyan pin, mangaplas ka mu lub. Bakit e mu burian ipaniwala ing sarili mu kanaku? Paburen mung aku ing manatagan penandit por penandit king kekang paintungulan. Makagiu na ing ika sabian mu katulad ning anak a malati, Ima, manalig ku keka. Lalung sulung tayran mu ku, sabian mu kaku, nanu ing sukat kung daptan? Antimurin pabustan mung aku ing kumilos king kapamilatan mu. Para kaniti, makanyan man kaministilan para keka ing mate king sarili mu. Para kaniti kaministilan ing isane mu ing kekang sarili king pamagpakasakit, king pagkamalian da ka ring aliwa, king e ra pa papansinan angga king pangadakurak mung bagya. At binang makapanasakit keka, e makanyan. Dapot, potang magsalita ka karing pari na ning kilusan inggil king pamagtagulaling, sabian mu karela nung makananu rang sukat ipaniwalang lubus ing karelang sarili, at magtiwala la kaku. Kanita ra akuang lumawe king kakung persona, at ika mismu maging metung kang mayap a alimbawa para karela. Dapot e mu sa pagkakasakitan bina iti, anak ku, kaluguran da ka, kaluguran da kang e mu nanu. Migunaman taya pu king mapilan a pinandit ing kekatamung dimdam. Magbalik tamu pu king page 10, siklod tamu pu. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria, Virgen ning Fatima, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu, at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag. Ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili, ing pamagbalik lub a tutu nang aduan ning ebanghelyo, pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanuman pangapakat karing sari-sarili mi, ampo karing malalagwang pamakipag-ugnayan king yatu. Ban kanita, kalupa mu, atyu kami bukud mung paratupad king kaburian na ning Ibpa, at ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutu, mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampo ing kekaming pangakristiano. Ban kanita, gamitan mu, agpang king kekang tangka ning kaligtasan, kaniting oras na ning pamagdesisyun, a tutung maragul a ulaga para king yatu, mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampo pamagpenitensya. Ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan king Eukaristia, ampo king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryu, ampo ing pamibie-bie maluka, antimo ing adwa ning ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla. Inggil king pamanupad karing utus ning Dios, ampo king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispos ampo karing kekaming pari, ban kanita, makapitangka kaming sablang king susulung a pamaglaban king mahisterium o upaya ning Papa a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang paminuala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampong pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanlualu. At katataulian, angga mu ring agyu mi, ipangaku mi nang tairan mi la retang kalagduang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyun keka, king kamalayan ming ing ateismung papasari na ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya, at linub na king banal nang templo ning Dios ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman ing dewakan ampo ing kasalanan lalung kakalat king mabilug a yatu. Pagmasikan kaming lub, iyatna mi la ring kekaming panimanman king mitmung kapanaligan keka, O Ima nang Jesus, at kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu, O mapamakalulu, O malugud, O Birhen Mariang mayumu. Amen. Talakad tamu pu para king katlung aldo ning nobenaryo, parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. Pabasa ing kapianan na, mibusal keni sigwa. O Indung Birhen, O Maria, mitmu ka king grasya. Aku pu'y magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung madamdaman mu, manigapung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king kabus. Siklaud tamu pu. Antipona. Nga mu na keti, O Espiritu Santo, agtagan mong sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablabad mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka, Ilugud mu kekami king pabiasnan a kesa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat a matulid at numabang kabang-kaba king keya pamakitutula, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirap at mangatimbus kaku, sisisian kung mangapagpit kilan masakit king lub ku, ing sablang salang depat ku, uling ikang Dios ku, ikang lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu, inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas manga mikasala keka, nung saupan mu ku king mala grasya mu, ampong lisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku, tatantu na ku mang magkonfesar, ampong tuntunan ku ing sablang utus at parusa ning Padreng kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku, ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawaran, uli ning pamaylasa at pangamate mu king krus. Amen. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e mirit kang kasalanan, a ibat na ketang kamumulan a kisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen a mipnu king grasya, Indu ning kakung Dios, at Reyna da ring angheles at santos, king mipnung kapakumbaban papugayan da ka pu at gagalangan anting Indu. Nung mengabus kaku, a king bista man Dios ya, tiru na ku king masampat nang alimbawa, ban malsinta, gumalang, ampon magdaun lubus keka. Uli niti, panigapu ku pu keka, ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka, kaniting nobena. Ika pin, o kalinis-linisan Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti, matulid pin bina, ing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus, ing matibe kung kapanaligan, uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan a igkas ku keka. O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Amen. Talakad tamu pu. Maria, alang dungis, ala ning unag, mepili bayu ing pamaglalang. Magdalang ka, gumpe laban king anu, ampon panganatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iti yatung pilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan. Maria, alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan. Ing Dios Anak, ikeng pakaluluan, panualu mu ke sa Indu ming malang, saupan mu kami angga king kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iti yatung Isyat mu, gamat mu kekami ngan. Mariang alang dumis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin king kabanal-banalan a Birhen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie, ampon alang atnang sibul ning gana-ganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, a uli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika, pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampon ning kabud grasya, i Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman indu na ning meto ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampon ning bie, ning pakalulu ampon ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku deng mata mung mapamakalulu. Lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamakikaluguran king kaladua't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamakikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian. At ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin, paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, apakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan pu tayang intim king lub ing grasyang kaministilan. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king Dibinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku, ba keng asuyuan ning Dios king mipnung katapatan king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan. King anti kaniting paralan a papakit mu kanaku ngeni, ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at aku naman ngening apangaintuliran ku ing grasyang manigapu keka kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangnan ke sa king maligayang dake, a purian da ka karin banua. Amen. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Birhen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pangawang leguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ikang kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangaintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pameramdam king atin katau mu man karing e pabilang a magsantung king kekang pakalulu. Manyawad king malmung pamanampun, asikwil mung e mu no sa lingapan aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu ring lalapit king malmung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apianan. Amen. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios, a manibalat sisiyasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Santo Papa Francisco, a inalal mung pastul ding mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka, king luguran meng grasya, ba nong pakasngawan king amanu ampon pakalulu, king mayap nang alimbawa ding panibalan na, anggana king miras ya sa king sadsaran king bie alang angga, kambe da ring obehas a peniwala mu keya. Amen. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Manga ipanabang mu sa kekami iting kayaduanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Para karing pari at obispo. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia, papanatilian mu sang maging tapat ding sablang obispo at pari a mekibat king kekang aus, ban dakal la pang mirasnan ding kekang grasya. Lugud at pakamal, ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan. Isundu mu sanang iubug king kekang mayap a alimbawa, tune la sanang makasuyu lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Siklaud tamu ngan pu. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo sedat ritui. mu kaming tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kaulatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king metung ketawen, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua kaladua't katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua kaladua't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu. tamu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, pagkalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninu ika, ing saup mung alang angga, O Indu, ilapad mu kami. banua na ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus a anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, bale mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang nalingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Indu ning Divina Grasya, e mu isaup kekami. E mu isaup kekami. Virgen ke banua na ning Ginu. Yabe tala pu king panalangin tamu ding makatuking kapagnasan. Para king kapasalamatan da ri Clementina de Castro and family, Edwin Friend, Apung Nanang Metistor and family, Mr. and Mrs. Ray and Mary Grace Garcia and family, Luning Paras and family, Mr. and Mrs. Julius Cesar Anicete and family, Miss Milagros Feliciano, Thaddeus Joseph Manahan, Allen and Emil Macapayag and family, Ann Lacson, Crisalin Lacson, Roel Rosales, Rosel and Lilian Dizon, July Dizon and family, Mark Prince Yap, Teresita Vita, Engineer Mark Anthony de Guzman and family, Roelio Hio and family, Evan Reb Paras, David Di Maria and family, Sherwin Samson, Mrs. Erlinda Ong and family, Mark and Hedralyn David and family, Mr. and Mrs. Jog Ervin and Lovely Dungca and family, Linda Lyson and family, Gemma Erwina and Austin Jake Calistro, Elsie Nucum and family, Mr. and Mrs. Mark Albert Manahan, Conrad Angelo Rosuelo, Mr. and Mrs. Romeo de Jesus and family, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan, Mirna Bamba and family, Zenaida Tuason and family, Hazel Arcilia and family, Ryan Ignacio, Ryan and Lily Grace Garcia, Ray and Annette Reyno and family, Arnold and Susan Bongato, Alex Solisa and LV Manaloto and family, Telma Manaloto and family, Mr. and Mrs. Elmer Figueroa and family, Jennifer Iyoy, Dr. Norberto Yumul, Jun Calica, Alma Malyari and family, Risa Owen and family, Rica Madlambayan and family, Alex and Milagros Ramirez, Engineer Ariel Gerald Tolentino, Josephine Garcia and family, Patrick Cura and family, Rafael and Anjanet Kayanan, Michelle Magdaluyo and family, Carlos Simbol and family, Alan and Lenny Madlambayan, Iraida Candelaria and family, Canding Briones and family, Philip and Gigi Repato, Bricks and Mimi and family, Aida Cruz and family, Lisa Ramos Pineda and family, Angel and Madeline Concepcion, Bel Concepcion and family, Regina Yalung, Mr. and Mrs. Jesse Samson and family, Janet and Dr. Camille Laksamana, Aurora Lynn Dizon, Sis Terdina Balilo and family, Mr. and Mrs. Elmer Figueroa and family, Engineer and Mrs. Mark Albert Manahan, Calma family, Nicanor Santos, Miss Milagros Feliciano, Eileen Emil Macapayag and family, Noel Claudette and family, Mario Del Dizon and family, Mr. and Mrs. Nelson Kasupanan and family, Mrs. Mirna Kasupanan and family, Janet and Dr. Camille Laksamana, Mr. and Mrs. Elgin Lustado and family, Joseph and Beng Pasamonte, Romel Wina Sambo, Jeannie Bundalian and family, Tim Ann Aidan, Pablo Samson, Mrs. Erlinda Ong and family, Luz Biminda Dungca and family, Michelle Mondero, Mr. and Mrs. John Ervin and Lovely Dungca and family, Linda Lyson and family, Joseph Garcia and family, Don Teodoro V. Santos Institute, Jason Ryan De Leon, Emmanuel and Joy De Jesus family, faculty and staff of Mabalacat Institute Incorporated, administration of Mabalacat Institute, DTVSI, Ronald Gian Tuason, Randy and Joanna Ang, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Alvin Nilda Ong and family, Mr. and Mrs. Bill Samson and family, Diosdado Laksamana and family, Jerry Briones and family, Argel Joseph Kasupanan, Loretta Alejandro and family, Trina Carl Salvador, Dolor Mangalino and family, Lisel De Leon, Rhea Castro, Digna Laksamana, Archie Dimal, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan and family, Mr. Marvin Asuncion and family, Maximino Galang, Cecilia Palo, Keller and Therese Tonet and family, Mr. and Mrs. Mario Mationg, Waina Wahe, Engineer Gerard Tolentino, Violeta Kitalig and family, Nuki family, Regina Sibug, Francis Oliva and family, Olive Air Shipping and Logistics, Patrick Cura and family, Mr. and Mrs. Amiel John Tungul and family, Serena Claire Tungul, Coco and Doctora Esi Tungul Punsalan, Donida Morales and family, Connie Murillo, Mr. and Mrs. Eleazar and Adoni Gomez, Marilu Tayag Pangilinan and family, Linda Layug and family, Lucila de la Cruz and family, Maximo Galang, Reynel Bungay and company, Romel and Evelyn Perez and family, Grace Mojica and family, Kim de Guzman, Jillian Claire Villegas, Mr. and Mrs. Gerald Villegas and family, Lita Novades, Legion of Mary, Presider Queen of the Holy Rosary, Emerito and Amalia Salunga and family, Zenaida Paginto and family, Mr. and Mrs. Carlito and Natalie Medina, Miss Shelin Rimbawa, Conchita Nuque and family, Ecoderm Water Company, Eileen Jason Lagman, Alan and Rose Razon, Nick Dow family, Corazon Tua, Mr. and Mrs. Angelito Kuday and family, Gino Obenano, Christina Macaspac and family, Jonah Candelaria and family, Kokoy Baro and family, Opilas Cabrera family, Mary Joan Tayag, San Joaquin Elementary School teachers, staff, and pupils, Mr. and Mrs. Ranel and Rosen Ocampo, Teresita Figueroa and family, Sherwin and Sheila Canlas and family, Mariel Alayan and Irene Punsalan, Pacifico Balilo, Regner Nucup, Alex Bulan and family, Erwin and Charity Valdemor, Annette Morales and family, Salunga Morales and family, Stanley and Amy Simpson, Nick Tiglao and family, Jopat and Pai Ramirez, Mr. and Mrs. June Pragamak and family, Alvin and Nilda Ong and family, Lorenza Gutierrez and family, Adriano family, Priscilla Peña, Mr. and Mrs. John Paul Icasiano and family, Simonette Relinsky, Evan Reb Paras, David Di Maria and family, Conrad Angelo Rosuelo, Mr. and Mrs. Romeo De Jesus, Kapitan Lyson, Berna Rosuelo, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan, Zenaida Tuason and family, Amando Manlapas and family, Mang Inasal Mabalacat, Aris and Lita Kasupanan and family, Nucum family, Sherwin Samson, Rogelio family, Luning Paras and family, Amada Tuason and family, Ann Lacson, Chris Elaine Lacson, Roel Rosales, Andres and Esperanza Magtoto, Robert and Lorna Bundalian, Mrs. Ofelia Dizon, K10's Catering, Fernando and Jennifer de la Cruz and family, Hannah Mariel Bautista Furukawa, Mr. and Mrs. Alan and Marife Dairit Bautista and family, Macam and Rodes family, Luwat family, Jean and Leslie Sapanta and family, Grace Brahan and family, Eler and Malu Madlambayan, Naira Madlambayan, Concepcion Madlambayan and family, Patrick Figueroa, Bernadette and family, Doktora Lilian Rose Dizon David, Mr. Rosendo and Carol Escoto, June and Janet Dizon, Norma Madlambayan, Ian Beck Madlambayan, Mrs. Anita Canlas and family, Estrella Morales and family, Eddie and Gay Angeles and family, Jermila Datu Cruz, Mr. and Mrs. Billy and May Pascual and family, Reggie and Joan Punsalan and family, Manuel Yap, Joy Malyari, Lee Ella Liwanag, Maria Prieto Salunga, Yulerma and Rosario Salunga and family, Baba Cura, Erlinda Andres, Mr. and Mrs. Ador David, Lizzie Arenilo and family, Eduardo and Gregoria Canlas, Joia and Rosalyn Yumul and family, June and Susan Sarmiento, Bam Raquel Emery Gutierrez, Lino Paras and Joy Roa, GR Bank Mabalacat Branch, Elebarin family, Roel Miguel, Leasil Velasquez and family, Mariel Castro and family, Santos family, Miko Cruz and Crystal de Castro, Suzette Castro and family, Raisa Castro and family, Princess and JC de los Reyes, Jose Rosario Gonzalez, Joel and Mary Ann Ubaldo, Africa Navarro, Kayline Pedernal, Dizon and Marcelo family, Maura Perez, Presi Perez, Wilfredo Perez, I. Jesse Lorenz, Aizel Samson, Lily Grace Dizon, Lita Giao Macapagal and family, Dennis and Maricel Lumpay and family, Saint Thomas More College Clark, Reynaldo Pasia and family, Elizabeth Basilio and family. At para karing makapasubaling kapagnasan da ri Christian De Castro, Christian Punsalan, Christina Dairit, Jocelyn Punsalan, Lisa Punsalan Carreon, Emeline Madlambayan Punsalan and family, John Punsalan, Nora Punsalan, Luz Punsalan Cunanan and family, Elvira Punsalan Machuca and family, Levi Punsalan, Rick Punsalan and family, Nestor Punsalan and family, Aida Rojas, Sona Madlambayan Agabon, Juliana Hoxon and Angelo Gabriel Hoxon, Luz Viminda Dungca and family, Doctor Joshua Elmer and Doctora Katrina Dungca and family, GR Bank Credit Department, Bonifacio Lyson, Jonah Eli Dungca, Evan Reparas and David Di Maria and family, Conrad and Borna Rosuelo, Randy and Joanna Ang, Mel Ignacio and family, Rods Malyari, SDB, Nicole and Merce Kayanan and family, Orlando Montemayor, Carmen Concepcion Lapira, Engineer and Mrs. Joven Rivera and family, Christian Paulo Samson, Edmundo Castro, Argel Luwat, Aida Rojas, Juliana Hoxon and Angelo Gabriel Hoxon, GR Bank Credit Department, Bonifacio Lyson, Marlene Thomas, Willie Lyson, Francine Nicole Ann Dantes, Connie Dantes and family, Carmen Aliera and family, Tony Yap and family, Mel Torres and Dignara Torres, Rem de la Cruz, Caleb Castro, Corazon Torres, Rowan Milo de la Cruz Espanta and family, Joram Gilas and family, Cora Bondoc, Auring and Lynn Dizon, Gerardo Ramos, Elmer and Tina Sapanta, Carmelita Yusi and family, Eler and Malu Madlambayan, Naira Madlambayan, Juliet and Betty Lou Sanchez, Jose Pepe Hizon, Elmerlet Villarosa and family, Manuelito Sison, Cherry Albayalde and family, Gina Serrano, John Lucas Pascual, John Lawrence Pascual, June and Josie Bondoc and family, Gerald Pineda and family, Gail Hernandez, Joel Miklat, Aurora Bautista, Baby Elise Natalie Kasupanan, Roy Roa and Catalino Paras, Lilibet Medina, Ana Angelica Abella, Michelle Mondero. At para karing kaladua da ri Justino, Candida, Renato, Nicanor, Vicente, Joseph, Armando, Madenua, Lita, Besarde, Altagracia, Ludivina, Rosa, Rogelio, Angelo, Elmer, Maximino, Engracia, Filomeno, Tomas, Erlinda, Demetria, Carlito, Regina, Miguel Senior, Marciana, Jan, Natividad, Olimpia, Joaquin, Maximino, Mary, Rufino, Nelly, Robert, Marcelina, Orlando Senior, Ariel Tolentino, Celestino, Catalino, Beatriz, Celso, Rafael, Florencio, Lorna, Joseph, Jose, Joel, Primo, Angelita, Pablo, Matilde, Elmer, Norberto, Agnes, Jose, Victoria, Carmen, Sheila, Filotea, Maximino, Olimpia, Rosalina, Lucia, Marcelina, Marcelo Junior, Marcelo Senior, Renato, Habar, Joe, Melanio, Ariel, Hilaria, Rodolfo, Jose, Clarita, Fulgencio, Rosendo, Edgardo, Hermana, Alan, Michael, Charlene, Redentor, Leoncio, Gregorio, Amparo, Silvia, Nelson, Mila, Roberto, Elisa, Anadina, Jose, Maria, Ireneo, Clareta, Emma, Dieter, Eddie, Eduardo, Flora, Amado, Clara, Cesar, Luring, Cresena, Rufina, Antonio, Rening, Catalino, Chris, Edgar, Micaela, Angel, Chris, Angelito, Luis, Ofelia, Milagros, Ruben, Cristino, Magdalena, Fidel, Eliseo, Benjamin, Norma, Anastasio, Loreta, Manuel Senior, Alexander, Nelia, Natividad, Velarde, Altagracia, Vicente, Armando, Madelia, Lita, Rene, Bernardo, Rosita, Gaudencio Senior, Adelaida, Feli, Alberto Senior, Alberto Junior, Rolando Senior, Fe, Herminio, Roland, Roy, Lydia, Freddy, Alberto, Arceli, Marisa, Carmelita, Concordia, Danilo, Leonor, Rosalina, Luding, Leonila, Baby, Corazon, Elena, Romeo, Jose Junior, Roland, Aladin, Ben, Venancio Junior, Regalado, Lourdes, Primo, Regina, Jay, Jaime, Norma, Venamin, Jennifer, Charlie, Alma, Jesus Junior, Gabriel, Federico, Maria, Carmelo, Jose, Emilio, Crisanta, Antonio, Lamberto, Francisco, Ann, Domingo, Caridad, Adela, Rosita, Renato, at ding maldang kaladua king purgatorio. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manwalu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pag-amu-amu mi keka, king lupigan ne sa ning Dios at ika, prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patalandungan me king impyerno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu para king orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ing makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipa ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus. Apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lukluk tamu pu. Mayap a bengi pu kekongan kapatad kang Kristo. King aldo iti pagmasusyan taya pu ing Biyernes ning katlu nang Domingo ning karaniwan a panaun, at ing piesta da ri Timoteo at Tito, obispos, at antimurin ing katlu nang aldo ning Misa Novenario, parangal kang Apung Gracia. Panandaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding sponsors pu kaniting misa ila ding makatuki: Maria Indu ning Dios Chapel Pastoral Council, School of the Infant Jesus Incorporated, Mama Titang Elementary School, Santa Ines Integrated School, Music Ministry, DGPC, OLGC, and MPC. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ngeni pung kayaldawan, pagmasusyan tamu ing nobenaryo anting kapagsadyan king mawalang kapiestan ning Our Lady of Grace o Divina Gracia. Ngening aldo mu naman king indung Santa Iglesia, pagmasusyan taya ing piesta da ri San Timoteo at Tito, obispo ning kekatang kasalpantayanan. Ba tamu pung maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, isipan tala't painggulutan deng kekatang kasalanan. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, king ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binie mu karing kekang santo di Timoteo at Tito ing tetagan at kabiasnan ding apostol, kapamilatan ding karelang panalangin, saupan da ke sanang mie mitmung kabanalan, at antabayanan da ke sana king pamaklakbe mi papunta king kayarian mu a tune ming karinan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king umpisa ning kadua nang sulat Apostol Pablo kang Timoteo. Ibat ya iting sulat kang Pablo, a meging apostol nang Kristo Jesus, pauli ning kaburian ning Dios, bang manaral king mipangakung bie, a atyu na kekatamu king pangayagum ta kang Kristo Jesus. Timoteo, pakamalan kung anak, mananu na sanang manatili keka ing grasya, pakalulu, at kapayapan a manibatan king Dios Ibpa at kang Kristo Jesus a kekatang Ginu. Pasalamat ku king Dios a susuyuan kung king malinis a konsensya, antimo ing depat ding kanakung pipumpunan, ngening parati ra kang agaganaka king kakung pamanalangin aldo't bengi. Tune ra kang sabik akit bang miganap ing kakung tula, lalung-lalu na neng agaganaka ku ing kekang lua. E ku malyaring kalingwan ing katapatan ning kekang kasalpantayanan, a kalupa ning kasalpantayanan nang apu mung i Loida at i Eunice a ima mu. Balu ku king anggang ngeni atyu keka ing kasalpantayanan. Uli na niti, ipaganaka ku keka ing pagkapilitan mu sanang tuparan ing katungkulan a tinggap mu king Dios, inyang timpak ku la ring gamat ku king buntuk mu. Uling ing Espiritung binye ning Dios kekatamu, e na kata papainan a lub, nune ing Espiritu na kakatmuan na katang upaya, lugud, at pamangawat king sarili. Inya e mu sukat pikarine ing pamipatutu king kekatang Ginu, ni ing kakung pangasukul king uli na, nune kuanan mu ing kekang dake king kasakitan, alang-alang king mayap a balita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing kaligtasan ding taung matulid a bie king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung matulid a bie king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, bang payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula a buri mu, at keyang pagkalub kapagnasan ning kekang pusu. Ing kaligtasan ding taung matulid a bie king Ginu manibatan. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu at ing kekang katuliran, anting aldo neng kaugtuan. Ing kaligtasan ding taung matulid a bie king Ginu manibatan. Ing Ginu ya ing mimingat king paglakad ning tau, at king keyang gagawan tutula ya ing Ginu. Nung mitakid ya, makanyan man e ya miragsa, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Ing kaligtasan ding taung matulid a bie king Ginu manibatan. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Pinili ra kong ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumual kayu at pasimunga karing bungang manatili. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing Ginu memili yang 72 lalaki, at tinubud nong tidua-tidua, ban munta nong mumuna kaya king sablang lugal a puntalan na. Sinabi na karela, Ing palutan dakal, dapot ding magobra ditak la mu. Ipanalangin yu king makibandi king palutan, king parala yang dakal a talapagobra, barang tipunan ing kayang pupul. Lumakad kayu, aku tutubud na kayu antimong tupa, busal ding asung gubat. E ko magdalang pitaka o suput magpalimus, o sapatus, at e ko tuknang-tuknang kabang dalan. Kapilan man lungub kayu king metung a bale, sabian yu pamu, Kapayapan king bale iti. Nung ing makatuknang karin payapa ya, manatili kaya ing kapayapan. Nung ali ne man, ibawi yu ing binie yung kagalangan kaya. Manatili ko king bale tanggap kekayu. Mangan kayu at minum king nanumang iyampang da kekayu. Uling ing magobra, sukat yang mibayaranan. E ko lipat-lipat tuknangan. Nung munta kayu king isanumang balen, at tanggapan da kayu, mangan kayu king yapag da kekayu. Pakayapan yu la ring masakit karin, at sabian yu karela, Ing kayarian ning Dios malapit ne kekayu. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. King kekatamu pung mayap a balita, kinuwentu na pung San Lucas, ing Ginu memili yang 72 lalaki at tinubud nong tidua-tidua. At saka na sinabi karela, Lumakad kayu, aku tutubud na kayu antimong tupa, busal ding asung gubat. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Kamusta kayu pu? Mayap. Ayan, pakilawe pu ing kasiping yu with a smile. Then, pakikutang pu kaya, ne pu, repeat after me. Kapatad, grasya ka ba o disgrasya? Yan, lawen ye pu ing kasiping yu. Lupa ya pung grasya o disgrasya? O, nung lupa ya pung grasya, very good. Nung makatiman ya pu, grasya ya. Nung makasimangut ya pu, nanu ya pu kanta? O, ikayu pung sinabi ken, aliwa pu yaku. Kadua pu, pakisabi king kasiping, buri mu bang magdili-dili o ating kayabe? Sige pu. King kekatang ebanghelyu pu, o yan ing instruction nang Jesus kareng kayang tinubud bang magmisyun. Mumunang detalye king ebanghelyu nang San Lucas, tinubud na lang tidua-tidua. He did not send them one by one, but by pairs. Buri nang sabian pu nita, E mayap ing magdili-dili. Kailangan taya ing balang metung at metung. Kasi balu na pung Jesus, king karelang pamagmisyun, dakal la pagdalanan kapagsubukan. Deng aliwa, pagkalian da la. Deng aliwa, pwede da lang dakpan. Uling keta pung first 300 years of Christianity, we called it Christian persecution. Potang balu dang Kristiyanu ka during the time of Jesus, pwede da kang dakpan, ipakulung, ipapate, gawan da kang entertainment king Roman Colosseum, burning at stake, sisalaban da ka. Patagal karing wild beast, angga ketang mate ka. O kaya, ipaku da ka king krus, kalupa nang Jesus. Buri nang sabian, inyang tinubud na lang Jesus tidwa-tidwa, buri nang sabian, there is someone who will be with them, who will protect them, who will comfort them when sadness come their way. Buri na pung sabian, atin kang kayabe, e ka magdili-dili. Madalas pu, potang magdalan tamung maragul a problema, when we encounter difficulty, pain, sorrow, or we are in the state of anxiety, depression, one thing in common to this is they feel that they are alone. There is no one who will be with them. They are alone in their battle of their life. Ing tutu pu, e ta magdili-dili. Anggang pisikal magdili-dili ka, tandanan mu, kayabe me ing Apung Ginu. King Ebanghelyo na pung San Mateo, chapter 28, verses 19 to 20, tinubud na la namang Jesus ding kayang disipulo, ngana, "Munta kayu king mabilug a yatu, binyagan yu ring sabla, king lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo, at gawan yung alagad ku ring sabla." At ketang tauli na ning sitas a ita king Ebanghelyo ngana, "Tandanan yu, kayabe yu ku angga na king kawakasan ning panahun." "Do not be afraid, for I am with you until the end of the age." Inyang time na pu ning pandemic, metung pung gewa mi pu, ikami pung exorcist, is every Friday, pangadyan mi pu itang exorcism prayer to end the pandemic COVID-19. Every Friday pu, gagawan ke ita. 6 PM, maka-live stream, inyang maka-sign ku pa pu bayi Pag-ibig. Then after that, I will celebrate the Holy Sacrifice of the Mass. Inyang yari na pu ing pandemic, atin pung memasyal king bayi Pag-ibig, metung ya pung nurse. Sabi na, "Father, thank you. You saved my life." Sabi ku pu, "E da ku pu kilala, makananu keng liligtas ing bie yu?" Kinuwentu na pu, ngana, "Among, yaku pu COVID survivor ku. Meg-severe ku pu, me-intubate ku. Kaya lang pu, ing masanting gang maka-intubate ku, conscious ku pu kanta, makapag-cellphone ku. Ing melyari pu kanta, inyang atsu ku king room, isolation room, I was so depressed, full of anxiety, depression." Kasi pu, sisisian ne ing sarili na, uling nurse ya, mumuli ya aldo-aldo, mandilu naman king kilwal, kayabe na la pu ring kayang parents, and they are both senior citizens. After a month na pung mag-obra during the surge of the pandemic, mika-symptoms na pu ri inang ampo i tatang na. Me-hospital la, lamang 1 week, me-intubate la, mete la, e na manikit. Di ba pu, inyang kasalungsungan na ning COVID, kaya me-COVID ka, it's either diretsu ka keng, nanu pu, Diretsu kang ma-cremate, abu na kang akit da. O kaya, ding aliwa, bengi, nilibing da lang diretsu. Detang e bisang pa-cremate. Sisisyan ne pu ing sarili na, "I was the one responsible for the death of my parents." Kaya nya pung maka-intubate ya, ing aisip na minsan to commit suicide, lako ning intubation, paboren neng magisan oxygen ing katawan na, at mate ya. Pero bayu na gawan ita, mag-post ya pu king Facebook account na. "This is the last day of my life. Thank you to all my friends. I love all my relatives and friends." Oneng bayu na pu gawan ita, atin yang aklik a live stream mass. Saktu pu, mag-homily ing pari, ngana ning pari kanu, kwentu na, "Tandanan mu, me-COVID ka man, nanu mang sitwasyun mu, mabayat man, ing Apung Ginu e na ka paboren." Just entrust yourself to God, and God will save you. Mesikanan ya pu lub, ayalala na. Atin ya palang aduang anak a pagaral. Iya palang likwanan da ding pengari na ketang karelang family business. Siya pete ning sarili na, ninung magpatuloy karen, ninung maglingap karing anak na. Magpa-thank you ya pu uling during that difficult moment in her life, yaku pu itang aklik nang magmisang live stream mass. One thing that make us strong, even in the midst of adversity, even in the midst of pain and sorrow, problem or difficulty, is our faith in the Lord. Because we know within our hearts that the God we believe in will never abandon us. He will always save us. He will always be with us. O yan pu ing mumunang pawaga na ning ebanghelyo kekatamu. Nung feel mu magdili-dili ka, nung isipan mu ala nang solusyun ing problema mu, mayna ka kasalpantayanan. Balamu, e ka magtiwala king Apung Ginu na even the impossible, God can make it possible. Yan ing kasalpantayanan. Yan ing tuturu na kekatamu ning ebanghelyo. Tidwa, tidwa. E ka magdili-dili, atin kang kayabe, kayabe mu ing Apung Ginu. Karetang taung malugud, malingap keka, yan ing immediate or literal presence of God keka. Actually pu, keng misa, literal, akakit taya ing Dios. King aske ning tinape at alak. For us, Catholic baptized Christians, the bread and wine we offer in the holy sacrifice of the Mass are not just mere symbols of Jesus. They are actually the real presence of Jesus. We see Jesus in the Mass in the form of bread and wine. Di ba pu king Last Supper, nanung sinabi nang Jesus? Nanung sasabian da ding Synoptic Gospels? Kinua yang tinape i Jesus, pirasu ne, pepakit ne karing kayang disipulo, dininan na la, at sinabi na, "Ini ing kanakung katawan." Imagine ye pu ita. Tatalan yang tinape i Jesus, at sinabi na, "Ini ing kanakung katawan." Na pu sinabing, "This is the symbol of my body." Ini ing kanakung katawan. Just imagine the Last Supper account, institution of the Holy Eucharist. Jesus took the loaves and gave to his disciples and said, "This is my body." He did not say, "This is the symbol of my body." After the supper, Jesus took the chalice filled with wine and said, "This is my blood." E na pu sinabing, simbulu ne ning daya ku. Kaya madalas pu kekatamu, lawen yu pu, potang atin tang problema, atin tang kapagsubukan, nanu mumuna ta pung gagawan? Munta ta pisamban, sisimba tamu, uling balu tamu, ing maging sikanan tamu, potang milalako ta na pag-asa, potang mangaina ta na, yapin ing Dios. I Kristong mabie, kingas ke ning tinape at alak, miyampang king banal a sakripisyo ning misa. Kadua pu, ot binanggit ku la retang aduang detalye king kekatang ebanghelyo, tutubud da kayung anting tupa libutad da ring asung gubat. I am sending you as lambs in the midst of wolves. Ing buri na pu kanang sabian nita, itamu pu, as we strive to follow the Lord, from time to time, we will experience painful sharpenings. Dumalan tang kapagsubukan. One common factor pu, kareng bayung mag-serve, potang paksabian da ka pu, "Among, obat bakit pu nang simula kung mag-serve king pisamban, anting lector commentator, EMDC, choir, altar server, greeters and collectors, CWL, nanu pa mang organisasyun mu? Ot, kanta ku pu, dinakal kapagsubukan king bie." Sabian ku pu karela, "You are on the right track." Because the way to God is the way of the cross. In the early speeches of Pope Francis, he always speak about, "Without the cross, there is no Christianity." Ing buri na pu palang sabian nita, potang itamu, megkumit tamung tuki king Apung Ginu, we must brace ourselves. Sadya ta ing sarili tamu. Bakit? Kasi siguradung dakal kapagdalanan, kapagsubukan king bie. Pero sana, ding kapagsubukan na ren, magpatatag la pu lalu king kekatang pangatau. Magpatatag la lalu king kekatang kasalpantayanan king Apung Ginu. Problems will come to us, and this will make us more strong as we strive to follow the Lord. Kaya ing tune Katolikung Kristianung binyagan, e agad kukurul, e agad susuku. Sabi na pu minsan, ita pung paborito kung lay preacher, i Brother Bo Sanchez, ngana, when he is preaching about how to handle problems. Sabi na pu, "Please do not tell God how big your problems are." Kasi patse sinabi tamung, "Ginu, e ku na agyu, suku na ku, bisa na kung mate." That is equals to, "Lord, ala na ka mu palang agawa, e na ku maniwala keka." Ana pung Brother Bo Sanchez, instead of telling God how big your problems are, tell your problems, "Hey problems, I have this God who can help me to solve you." It is a matter of faith, a matter of perspective, of seeing things in the lens of our faith. Patse pu sinabi tamung tuki tamu kang Jesus, malamang-lamang manasakit tamu. Basic principle pu, in the arena of life, we cannot please everybody. Tutu ya pu ita. Yaku karansan ke pu yan. Magpitu na ku pung banuang pari keng February 20 this year. Pero ing apansinan ku pu, anggang mayap na ing gagawan mu, ala na ka mang gagawang marok, atin at atin pa ring taung e masaya king gagawan mu. But do not mind these people, because what is more important is you know to your heart that what you are doing is God's work and God's will. Ing daraptan mu, ing kayapan, ing obra na ning Apung Ginu. Kasi pu, nung ing nasa tamu, parangalan tala ring sabla, to please everybody, later on, we will find ourselves in a miserable situation. E taya agawa ita. Instead of pleasing men and women, why don't we just please God with our fidelity to the mission He has given us? Ing sukatan ning pamanuki king Apung Ginu, ing katapatan ta kaya, no matter what happened, we will become faithful to Him, even if we experience pain and suffering, even when we experience painful sharpenings as we strive to follow Him. Nanung aduang bage na pwede tamung bakalan, isabie ing Mayap a Balita? Muna, kapatad, tandanan mu, e ka magdili-dili. Aliwa ika ing ating pinakamatinding problema king bie. Just to lose hope. Cling to God. You will find solution to your problems. E ka magdili-dili, kayabe mu ing Apung Ginu, atin kang kayabe, na padala na ning Apung Ginu, bang sumau a solusyunan ding kekang kapagsubukan king bie. Kadua, ing pamanuki king Apung Ginu, it is not a bed of roses. Remember, even roses has their own thorns. Anggang malagu ing rosas, potang e meleko itang kayang suksuk, masugat at masukat ka at manasakit. Deng kapagsubukan king bie, lalu lang magpatingkad, magpalalam, magpatatag kekatamu, kabang tutukyan taya i Jesus king dalan ning krus ning kaligtasan. Keti pung banal a misa, yan ing kekatamung samut dalangin. Ing Apung Ginu, pane tang ganakan, kayabe taya, e na kata lakwan, e na kata kalingwan, kapilan man. At karing kapagsubukan king bie, paralan la rin, bang lalu tang maging mas matatag king larangan ning bie at pamanuki king Dios. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu king malugud tang Ibpa, a pitmung ganakang makiramdam karing kekatang panalangin. Nga tamung manalangin, Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ibie king kami. Para karing kekang pari, madre, at katekista, aslagan mu sa king kekang sala, ban ding aliwa akit deng aslag ning kekang sulu kapamilatan da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Para karing sabla mung apostol, maging mamula sanang anting pati-pati, dapot maingat at magaling kesa karing asung gubat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Para karing sablang doktor, siyentipiku, at artista, mayagyag la sanang magsilbi king kekang ligaya, at panimunan da ing ikakayap ding sablang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Para karing sablang pamilya, manatili la sanang tapat king tagimpan ning karelang lugud, bang maging talapatutu la king ganap mung lugud, Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at pagkalub ing aduan mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at pagkalub ing aduan mi. Ibpa, italakad mi ing kekang kayarian kilub mi at pagkaluban mu keng pusung masampat kikilala, ban keta atalastas mi ing kekang kaburian, at daptan itang kekang ikatula. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me sana iting sakripisyu ning kekang balayan. Midadaun ya king kekang ligaya bilang parangal kari San Timoteo at Tito, ipagkalub mu sana kekami ing alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kari San Timoteo at Tito. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal dang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning karelang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing karelang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming magkanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, itubud me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na dinaun ing sarili na king kasakitan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinuang ne karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, dinuang ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng dakal, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Santo Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ding apostol at ding sablang santo, i San Timoteo, i San Tito, i Santo Padre Pio ning Pietrelcina, at tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me, ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you po. Peace be with you. Ipagkaloob mu sa amin ang kapayapaan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Who looks upon me in my state. all the faithful ones, remembering Israel with mercy. And to their children forever. Sing soft to God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. Sing soft to God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king pamagmasusi mi king kapigaganakan karing kekang santo di Timoteo at Tito, tinggap mi ya ing kekang sakramento. Idala na ke sana king alang anggang tula ning katapatan mi keka aldo-aldo ming pamibie-bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu para king mapilan a kapabaluan. Bukas pu ing magmisa tamu pung pari, ya pin ya i Reverend Father Mark Andrew Simbul, ing kasalukuyang Dean of Studies ning Philosophy Department king Mother of Good Counsel Seminary. Din pung sponsors and offerors, ya pin pu ring makatuki: Basic Ecclesial Communities, Eucharistic Chapel Coordinators, San Jose Chapel Pastoral Council, Santa Maria Magdalena Chapel Pastoral Council. Agkatan da kayu pung makiabe king pamagnovena at king banal a misa, ban samban ing Dios at pasaup kang Apung Gracia, ban tayran na katamu king daklat ning kekatamung bie. Kadua pu, antimong pamagmasusi king kapiestan ning kekatamung patulunan king daratang a February 2, ding merchandise team na pu ning kekatamung parokya, palimus la pung kandila a mabendisyun keng February 1 and 2. Din pung makatuki, ila pin la ring available pung kandila. Small, 5 pesos per piece. Medium, 20 pesos per piece. Number 18 candle, 25 pesos. Number 19, 35 pesos. 3D glass candle, 100 pesos. Agkatan da kayu pung maglimus kandila, antimong saup pu king kekatamung parokya. Katlu pu, ding atin pung makasadyang pabinyag keng February 2, 2024, malyari kayu pung palista king kekatamung opisina, bayu pu ing mismung aldo ning kapiestan. Idala taya pu ing original and photocopy ning birth certificate ning anak a pabinyag. Katataulian pu, ing akayabe tamu pung pari ngening katlung aldo ning kekatamung nobenaryo, ya pin ya pu i Reverend Father Ricarti Macalino, ing kasalukuyan pung head exorcist ning kekatamung arkidiosesis at kura paroko ning parokya ning Virgen de Lourdes, Candaba. Dinan taya pung mayap a oras iya mung. Among, king lagyu na pu ning kekaming kura paroko, i Monsignor Jose Lacap, ding Parish Pastoral and Finance Council, ding Fiesta Committees 2024, at ing mabilug a balayan nang Apung Gracia, ipayabut mi pu ing kekaming kapasalamatan king kekayung pamanantabe kekami. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat, Among. Talakad tamu pu. Ritu ning pamamindisyun karing papil ning panalangin at kapasalamatan. Ing kekatamung saup atyu ya king lagyu ning Ginu. A miglalang king banua at yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Indu na ning grasya ampo ning bie, ning pakalulu at kapatawaran, ilingun mu sana kekami ding mata mung mapamakalulu. Lawen mu ing kapagnasan ning kaladua't katawan. Ilapit mu kami sana king tapat a pamikaliguran king Dios. Pakiabut mu sana kekami ing kalam ning pamanatili, angga king katataulian at ampat mung ika. O Maria, arapat mu ngan ing sabla, arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sana kekami ing apakirasan mi, king ika isa ing kekaming makapasubaling patulunan. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, pagsikapan mi apakibatan king dibinung Anak mu, ing anggang grasyang pigkalub na kekami, bang miyang asuyuan ning Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua at katawan ning balang metung kekami. King anti kaniting paralan a papakit mu kekami, ngeni ika ing kabud indu ning Divina Grasya, at ikami naman ngening apangintuliran mi ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu. Nabangnan mi sana ing maligayang dake, at purian da ka karin king banua. Amen. Kanta taya pu ngeni ing Salve Regina. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, o meta na king kapayapan. Salamat king Dios.